Halo bro, selamat hari ini. Kembali dengan saya Ed aja. Sekarang saya setelah sekian lama nggak ngegambar, ada rekan saya yang kebetulan pengen ngebetulin tatonya. Jadi kayak gimana prosesnya, terus tangan saya pun masih berfungsi baik apa enggak, kita lihat nanti. Kalaupun hasilnya bagus ya bersyukur, kalaupun enggak ya jadi ini terus di channel saya, kita lihat seperti apa prosesnya, entah ini gambar uncal atau gambar gajah. Oke guys, sambil prepare flash tattoo-nya yang lagi di setting, ini juga setting mesin. Hal pertama untuk pembuatan tato itu, yang pertama harus yakin pol dulu, jadi jangan sembarang. Oke, tahap pertama untuk outline sudah mulai beres. Tinggal, karena ini proses cover up, jadi gambar yang sudah ada di betulin lagi atau ditambah lagi ornamen. Jadi proses langsung belum kelihatan gambarnya apa, tapi yang pasti sepertinya nanti setelah jadi entah ini gambar uncal atau gambar gajah. Gajah belang. Sekarang kita ganti jarum. Tadi mesin dan jarum untuk outline, untuk garis. Sekarang kita pakai jarum cross 13 untuk shading dan blocking. Jadi seperti apa pengerjaannya.